Gɔaa, gɔaa, malɛ, malɛ. Malɛ yɛn wä ri diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ dɔ̱ŋ bia jɛ tɔ. Cɛ inɛ riɛn diaal, yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ dɔ̱ŋ bia jɛ tɔ. Kä mi cɛ rɔɔd lot, cier kä mi la lät ni wän. Jɛn bi message mɛ biɛ share. Biɛ share kä forum ni. Especially forum ni ti kɔn dɔ̱ŋ dee message mɛ ba wä jɛ thin a gari. Message mɛ ja jɛ kä mɛ bo̱o̱ dhɔl. Gɛr kɛ tol ciɛ. Kɛ wäl nyääk. Mi tɛkɛ lɔw tiak gui̱i̱ in gua̱a̱mɔ. Bia message mɛ bia share kä forum lɔkä kɛ ŋa̱c yɛ wee te supporter kiɛn tekɛ thi̱n. Kä te gaatkiɛn bä tha̱a̱ŋkiɛn te gaatkiɛn tekɛ thi̱n. Ruac nan lar a gari. Yɛn wääri ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ tɛ mi a ci cuɔɔk thiaŋnɛ. Dhɔr cuali Laŋken koc ci tha̱a̱ŋ a ci wee mi loc kɛ cieŋ. Ɛn dhɔr ɛ ca waŋ koc, ɛn dhɔr ca waŋ ca yɛ bäny piny kɛn. Tämɛ tɛ mi a ci tuɔɔk mi a ca dol ni kä Jubɛ ni. Ɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ gar kɔn cual kɛ rɔɔdiɛn ji̱ a ji̱. Ca lar wee lɔk ba kuɔth. Koc ca nɛɛkiɛn kɔn te rɛy lɔk ca kɛ bi lɛ juɔc raar. So thiaŋ, ci mɛ cikɛ duɔl ɔ, ŋot ciɛ thiaŋ mɛ cikɛ duɔl ni kä Jubɛ mɔ. Cikɛ bi duɔl Bo̱o̱r. Te wut cual Gatluak Kuɛy ba yiëë tɛ thi̱n. Ca cɔl ɛ kɛn Gatluak Kuɛy, raan ɛn di cual Cieŋ Puɔl. Yɛn nuɔrɛ kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ŋɛ ti ri. Yɛn lɔw ŋäc yɛn kɛ. Riɛk Ga̱a̱y ko̱k cɛ di̱t cɛ kɛ cɔl. Ala di̱t lɔɔkä ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛ kui̱diɛn. A ɣöö te mɛ ɣɔw mɛ ca tɔ̱dɛ ba kɔn juɔc dɔɔr ga̱ri. Ba kɔn juɔc rɛy lɔɔkä. Ɣɔw mɛ ca tɔ̱dɛ kä ca kɔn ba̱ny, ca mɛ bo̱o̱ dhɔl kɛnɛ wäl nyä ca kɛ ba̱ny piny, na ba kɛ juɔc rɛy lɔɔkä. So cikɛ cu bi nhial ka idea kä ɣöö nɛ lɔw ba kuɔth. Kamɛ ken, lɔw ti kɔn ɛ te ci ben wi̱i̱ kiɛɛr. Mɛ ken ŋä ni loc rɛy lɔɔkä ba lɔw ba kɛ jakä ɣöö nakä rɔɔdiɛn. Thiaŋ dee kɛ wur mi ca ni ram ɔ kä ji̱ Nyirɔl raan pee cieŋ tiɛɛŋ. I̱ ca wä ni raan pee cieŋ Puɔl. Ciɛ jɛn i̱ ba cuɔ wen ɛnɛ now bi tɛr i̱ bɛ ka̱a̱c i̱ te ɣɔw kɛ ɣöö te raan cieŋ tiɛɛŋ i̱ mi ca nɛ cieŋ Puɔl. Kä nɔmɔ mi lɛt kɛ ni kä Jubɛ ɛ Gatluak Kuɛɛ kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱k. Ca ma bo̱r cu jiö kɛnɛ wäl nyääk. Kuoth ɛna wiaa nɛɛ na nɛy ti kɔn i̱ ci duɔth rɛy cieŋ. Wiaa nɛɛkɛ ɛ can mi wä na wä ben ba wen ɛnɛ gal i̱ bi na yo̱o̱ duth ko̱o̱r bɛ cu te tuŋ mi bi rɔɔdɛ bar yɛ. Kä riɛ nɛni min kualɛ la̱r yɛ ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl. Yɛn ɛ wur mi cual wäl nyääk. Guam ŋä ni yɛ. Rɛy lɔɔkä mi naan ca bi päl kɛ ciötdun. Ala rɛy lɔɔkä puɔ̱nydɛ ca bi päl kɛ ciötdun. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac mɛ. Rɛy lɔɔkä mi naan ŋäc yɛn ɛ ɣöö wur ci wuni kɔn li̱w thi̱n ɛ tha̱a̱ŋ yɛn näk kɛ yɛn. Ciɛ ji̱n wäl nyääk mëë yɛn ɛ ma bo̱r ni kɛɛl. Cia dee bi nhɔk walɛ, cia dee bi nhɔk walɛ ɛ ɣöö yɛn ba yɛ ɣɔam ɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱k kɛnɛ Gatluak Kuɛy ti kualɛ lɛr jiɛc kä Jubɛ. Kuay lɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä bia bi li̱w thi̱n. Ɛn ɛmɛ mi ca ko̱n nɛɛkɛ kɛn. Pan ci wäl nyääk cɛ jiɛɛn cɛ wä kä muɔ̱t tɔt cɛ kɛn cɛ wä jiök a rɛn bä li̱w. Cɛ ciɛ man wä jiök ɛn ɛ walɛ bä li̱w rɛy lɔɔkä. Ca jiök li̱w ni ji̱n. Ji̱ ram wä support ni ja̱a̱ŋ. Good morning, malɛ. Ca jiök li̱w ni ji̱n. Pan ci ku dee piny mɛ ci ku duɔl kä Jubɛ Gatluak Kuɛ. Ca kɛ cɔl. Ɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱k mɛ ca ku cɔl ci ku thuɔɔ ci ku dee piny. Pan ci wäl nyääk cɛ ku bi wä dhɔriɛn. Kä muɔ̱t tɔt ɣän bä li̱w walɛ baŋä ni. Ca jiök ni ɛ li̱w ni ji̱n. Then ci wur in cual ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Cikɛ wä ca gat yual Patuut. Patuut kɔŋ ca jiök ji̱n werɛ. Naŋ raan ciɛ Puɔl bi raan ciɛ tiaŋ biɔw jakä wä ba nääkɛ. Ikɛ wen ɛnɛ now. bi ciɛ li̱ŋ bikɛ cu nyieny ŋin kɛ rɔɔdiɛn. Gar kuɛ ca̱a̱p tɔ kuɛ alɛ mɛr guic gar wec nuääri. Ku la wä mi la̱r kɛ yɛ. Ku la wä mi la̱r kɛ yɛ. Min la̱r kɛ yɛ. Ɛ liɛŋ a jɛ ɛ gɔaa. Min la̱r kɛ yɛ yɛn gari ji̱n Wäl Nyääk. Ji̱n Wäl Nyääk yɛn ɛmɔ bo̱o̱th dhol kɛ gar kɛ to̱l ciɛ. Ma nyääl kueth mëë li̱w ɛn ëë tha̱a̱ŋkun tekɛ nääkdɛ. Lo̱o̱ri mëë li̱w ɛn ëë tha̱a̱ŋkun tekɛ nääkdɛ. Cä bi luŋni ciötkiɛn kɛ kuɛtni. Kɛn gari lɔɔkä tëë ci li̱w rɛy lɔɔkä. Tha̱a̱ŋkun kɛ kɛn yɛn tëë na̱a̱kɛn i̱. Mɛ cia jiee cia lɛ ni cuuth ni jäpɛ ni ja̱ŋɛ. I̱ tɛɛ ja̱ŋ mi bia bä pär tɛ̈k rɛy lɔɔkä bia li̱w. Kä thilɛ nɛy ti bi lɔ nyieny, thilɛ ciɛ yɔl kɛnɛ ciɛ läŋ ti bi lɔ nyieny kɛ ciötdun. Thilɛ ciɛ da̱k kɛnɛ ciɛ kɛnɛ gaabal ti bi lɔ nyieny kɛ ciötdun. Thilɛ muɔr kɛnɛ gön ti bi lɔ nyieny kɛ ciötdun. No. Thilɛ nɛy ti bi lɔ nyieny kɛ ciötdun. Kä bia li̱w walɛ puc rɛy lɔɔkä. Rɛy lɔɔkä mi na la lar kɛ jɛ ca rɛ̈tkɛ. Ɛn rɛɛt ni nhial. Kä ken ja̱ŋ rɛɛt puc. Kɛ yɛn kɛ tëë bee cikɛ ja̱ŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi dee jiɛn i̱ bo̱o̱r i̱ dee ben i̱ bɛ wer i̱ bɛ ben kɛ cuɔ̱k ɛ da̱a̱r ɛ bɛ ben rɛy lɔɔkä mi naan. Nɛmɛ second time ciɛ yɛn nɛy ti kɔn in tin dɔ̱ŋ la nɛy ti tiɛtni. Nɛmɛ second time ɛ ɣöö bi ram mi kua support. Mi ku support ni ja̱ŋ i̱ bɛ cop rɛy lɔɔkä. Cɛ kɔn tuɔɔk ni kɛ 1996. Ma nyääl kueth cuɛ jiɛɛn. Ca moc kɛ mäc ni bo̱o̱r. Cuɛ jiɛɛn kɛ gar lɔɔkä diaal tëë cɛ naŋ. Tëëkɛ group dɛ mi cɔl ɛ kui̱ luëël. Dee dɛ mi cɔl ɛ kui̱ luëël. Ala dholi lɔɔkä ti yua̱ŋ diaal ti rɛŋ diaal yɛ kɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Ca kɛ moc kɛ mäc. Cuɛ rɔ bi tɛt piny kɛ laŋkiɛn ɛnan. Cuɛ rɔ bi tɛt piny kɛ laŋkiɛn. But mëë wä bo̱r cär ɛ wä lar a wee enough is enough. Cuɔ wä ni mäni wut pet ɛ bi cual i̱ nyaŋ duer. Nɛ mɛ bo̱r tekɛ nääkdiɛn. Ma bo̱o̱th dhɔl derɛ kui̱n ɛmɔ. Wä nyääk derɛ kui̱n ɛmɔ. Ɣän kuɛ liŋ ɛ gɔaa. Cakɔ ca̱pkun diaal yakɔ kä ŋäc. Cakɔ liŋ ɛ wee cia ci Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛnɛ Gatluak Kuec ba yië kɛ ŋa̱c cikɛ duɔl kä Jubɛ. Ca lar ɛ wee ba cieŋ ba kuɔ̱ɔ̱th. Kamɛ ken lɔw ken ŋä ni ɣöö rɛy lɔw kä mɛ. Ku la wee liŋ nɛy kɛ kɛn te diaal kɔn ɛ lät yɛn kɛ. Ciɛ ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok a wee dhɔl lɔɔkä bi ŋuäni wee bɛ da̱k. Imi ca ji̱ support ca kɔn liŋ. Ciɛ go̱o̱ri bi gaat rɔ thuk kä köpɛ. Ba ciɛ ŋuc lɔɔkä kɛnɛ kuoth lɔɔkä. Cɛ kä wä gaŋ kä köpɛ. Lia̱a̱ di̱t ɛ go̱o̱ri dee wä tuɔɔk kä köpɛ. Kenɛ tuɔɔk kɛ duɔ̱p ɛ go̱o̱ri jɛ. Kän tämɛ lia̱a̱ di̱t ɛ go̱o̱ri wä bi tuɔɔk rɛy lɔɔkä kɛ duɔl ɛ pan. Cɛ bi tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ku la wee ja̱a̱ŋkun ti cia nööŋ rɛy lɔɔkä ti ci bi tua̱r rɛy lɔɔkä. Ca kɔn lat kɔn lɔw diaal ɣöö lɔw bikɛ loc rɛy lɔɔkä lɔw ya bi päl kɛ ciötdun. Lɔw ca dee mi päl kɛ ciötdun. Ku la wee duɔl cia dol ɛ cia ne wurɛ pan. Gar Nyakuɔth ɛ cia ne thiaŋ. Kä Laŋken. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn mi kui̱ yɛn na cikɛ loc cäŋ amäth cikɛ loc kä Laŋken. Kɛ ɣöö Laŋken ca waŋ, thilɛ ram mi te thi̱n, thilɛ ja̱ŋ mi te thi̱n. Tekɛ ni dhieec kärɔ̱. Cäŋ ɛ ca Laŋken ca waŋ, tekɛ juɔk kɛl kärɔ̱ a dee jɛn ɛ yuɔɔk ti̱m kä Laŋken. Cukɛ jiɛn. Tämɛ ci ji̱ ciëëni cikɛ loc cieŋ. Kɛ ɣöö ca lar Lɔw ca bi päl, Laŋken a dee päl kɛ ja̱a̱ŋ. Ba thiaŋ cikɛ wä. Tëëkɛ wur mi ya go̱o̱rɛ kɛn, ya go̱o̱rɛ kɛn, ya na yuɔr kɛn capɛ ca lɛl ɔ. Ram mi kɛl kä leader nyin community ti kɔn kuan a lɔ luɔc cieŋ. Ram mi kɛl dhɔra pek da pek cual cien tiaŋ. Ca wä nä group mi ca ja̱. Ɛ gat kɛ tuul ciɛ. Cɛ gat yɔl patrol kä laŋ liɛŋ kɛ gua̱a̱t ti ri. Patrol ɛ dhol ciɛ puɔl. Cɛ Patuut jiök ram ɛ kuti lɛl ɛn ku ɛn te operation kɛɛliw. Ɛ tɛ ti dee dee gat kek tul ciɛ. Cɛ yuk käm Patuut kä Laŋ ɛ wee ji̱n go̱o̱r, I mean, Patuut kɔŋ. Go̱o̱r raan ciɛn puɔl. Bɛ raan ciɛn tiaŋ bɛ wä ni. Ba kulɛ wee tɛr ɛ kam ciɛn puɔl kɛnɛ ciɛn tiaŋ. Ala cäm tin kualɛ lät ɛ kɛn, ɛ kɛn pan. Exactly ciek ɛmɛ ca la̱r kä Riek Gai kɛnɛ wur cual Gatluak Kuɔc ba yië kä Jubɛ kä ŋa̱t ɛm. Ni kä Jubɛ. Thiaŋ cuɔ nɔmɔ cuɔ bɛ implement kɛn. But mi kuak lɔ la̱r yɛ jɛn ɛn. Gat Nyakuɔth ɛ cia ni thiaŋ. Ba pa̱a̱r kɛ nɛy diaal ɛ cia lo̱n ni rɛy rɛ̈ɛ̈kä Laŋken. Thilɛ ciɛ läŋdi bi nyieny kä rɔ. Thilɛ ciɛ yɔl kɛnɛ ciɛ läŋdi bi nyieny kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r yɛn kuän mi bia cam. Kuɛ dhɔr kuɛ lɛ ni. No. Cakɔ lar no. Ci yɛn dhɔl diaal kɔn tekɛ Facebook ni. Ti dɔ̱ŋ bia ruacdä nɛmɛ liŋ. Whether ji̱ raan ciɛ läŋ kä Laŋken, ɛ ji̱n dho̱l ciɛ tiaŋ, ɛ ji̱n dho̱l ciɛ dumiɛn, ɛ ji̱n dho̱l ciɛ puɔl kä yɛn ciɛ läŋ, ŋa̱c jɛ ɣöö ruac ɛmɛ ɛ mi ca dol ɛ Riek Gai Kok ɛ ɣöö ba kɔn kuɔth. Kä mi ji̱ raan ciɛ yɔl ɛ mi ca dol ɛ Riek Gai Kok ɛ ɣöö nɛnɛ Gabal ba kä kuɔth. Bi ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ yɔl bikɛ nyieny. Ɛ can bɛ kulɛ tëë gua̱a̱th mi te gat kɛ tul ciɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn ya nööŋ mi tëë kä rɛy lɔɔkä. Ɣɔrɛ nɛmɛ ɣɔrɛ liŋ. Thilɛ luaak mi bi nyieny kän tämɛ mëëdan ci Riek Gai Kok dee ɣɔn ɛ jɛn ɛ wek ɛ go̱rɛ wä bi ba ko̱r ba tɛr ɛ köpɛ i̱ bi gun i̱ kɛnɛ mo̱o̱r i̱ bikɛ nyieny. Ti Riek Lɔw. Cikɛ Lɔw. Cikɛ Lɔw. Dee Lɔw dee bä nyieny ɛ duŋ ja̱a̱ni. Tämɛ ca thilɛ cä mi ka la̱t ciɛ mëë cä la̱r yɛ yɛn ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn in tin ti lɔcdun kɛ wei. Gaat nɛy tɔ thilɛ cam mi ka ciep gaari. Ɛ jɛn cia nɛn tämɛ kua kɔn scam. Ca rɔ rial kä la lo̱k ni ram mi ca nä. Ba nɛɛkiɛn ciɛ gat ko̱r kɛ luaak. Nɛmɛ cam ya ŋi̱i̱c kɛ lo̱l gat kuɔth. La lo̱k ni ram mi ca nä bikɛ riŋ kä kumɛ ɛ ram mi ca nä, ca nä rɛy lɔɔkä, ca nä kä Bentiu, ca nä kä Maiwut, ca nä kä Nathir. Ram mɔ nakä jɛ kɛ ɣöö raan kumɛ ciɛ ji̱n kumɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ yio̱w. Lo̱k ni ram mi ca nä ba nɛɛkiɛn kɔn te piny. Mi ram mi ca nä jepɛ kui̱da kui̱mɛ rɛy lɔɔkä kiɛ kä Ji̱käny. Bi nɛy ti kɔn in thieek kɛ area. Kɛ ca lɔ use la opportunity bikɛ ri̱i̱ŋ ɛ ba ji̱ bɛ yɔr kä ji̱ ram mi te raarɛ. Ci tɛn ɛ kɔn i̱ a nä ca kɛ nä wanɛ mɛnɛ. Ɣän ɛn te mi ci yio̱wdan ɛ yo̱o̱ ja̱ dee ram mi dee wä naŋ duel wäl. Kual guiy bɛ gaal kɛ nɛy ti te ri̱i̱ŋ tɔrɔ gaal. Ɛn ɣöö tiɛn rɔ̱dan kɛ kɛ. Banɛ go̱r ɣöö banɛ juɔ̱ɔ̱cni kɛ raar ɛ dhuaaran. Whether tekɛ kä Ji̱käny, tekɛ kä Lɔw, tekɛ kä Pangak. Ku la wä ruacdä mi di̱t ɛ walɛ. La̱r jɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Yɛn dhɔl lɔɔkä diaal. Ti wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ. Ti kä Walgak. Ti kä Wuror. Ti Pul Cuɔl. Ti kä Laŋken. Ti wi̱i̱ kiɛɛr kä Yakuac. Ɛn ni gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Wanɛ rɛy lɔɔkä. Gari kɛ li̱w. Gari kɛ li̱w. Kä thilɛ ram mi bikɛ lɔ tɛr. Kɛ li̱w kɛ la ja̱a̱ŋ. Mëë ci bɛ nyäl kueth mëë cɛ li̱w. Ken Lɔw ka̱rä lɔ nä i̱ tekɔ kɛ ɣöö i̱ tɛkɛ ma nyäl kueth mi ca nä kɛnɛ nyanduir rɛy lɔɔkä. Gari ca ma nyäl kueth kɛnɛ nyanduir cakɛ leny kɛn. Ma nyäl kueth ɛ dho̱l lɔɔkä. Nyanduir ɛ dho̱l lɔɔkä. But mëë ca cuuni wee bikɛ lɔ bikɛ li̱w kɛ ciöt ja̱a̱ni. Cikɛ li̱w ɛ rɛy lɔɔkä. Wur mi cual i̱ Wäl Nyiëë. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi ca kɛ gat kɛ tul ciɛ. Mi ca cuuni wee bikɛ li̱w. Bikɛ li̱w kɛ ciöt ja̱a̱ni rɛy lɔɔkä. Ɛ kɛ li̱w. Yɛn dhɔl wanɛ piny. Wanɛ cieŋ. Mi ŋut jɔk Kiir ya kua jiɛni. Mi ŋut jɔk Kiir kä Köpɛ jiɛni. Mi ti kä Nyandin jiɛni. Mi ti kä Barmac jiɛni. Mi ti gua̱a̱th mi ci rɔw tɔ̱w thi̱n rɛy lɔɔkä ci macdu ciɛ cuɛt piny. Ŋot rɛy lɔɔkä kämni macdu raar. Gari kɛ li̱w. A kɛ li̱w rɛy lɔɔkä. Mi thiec ɛmɛ ciɛrɛ a ba liŋ ɛ kɛn. Ciɛrɛ mi thiec ɛmɛ a ba liŋ ɛ kɛn a kɛ li̱w. A kɛ li̱w ɛ ciöör yɛ ga̱a̱c kök. Kuɛ duɔl ɛ ca duɔl ɛ kɛn ba lɔ ba kuɔ ca kɔ liŋ. Kan lar yɛ cieŋ ɛ Riek Gai Kok. Cieŋ ɛ mëë cɛ te mi ca liŋ ɛ ja̱a̱ŋ diaal. Kɛ ruac yɛ yɛ bi lat ɛ wä mɛ gula wɛɛk kɛ mɛ mäni yio̱o̱r ɛ a ka̱m jɛ. Ca ka̱m jɛ nɛnɛ ba bik na ba kɛ lat ɛ wä ca wä naŋ kɛ ruaadɛ ca liŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Te mɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ nyɔɔt duɔl cikɛ wä kɛ cam ɛmɛ kɛ wä ba na kuɔth ɛ kɛn. Alɔ wä kɛ nyieny kɛn kärɔɔdiɛn. Kä ciɛ wee ba i̱ ba ta. Bikɛ jiɛn kɛ wäär raandiɛn anan ti kui̱diɛn. Bɛ raan cieŋ a bɛ wä ni. Ba wee i̱ raan cieŋ a ca ni cieŋ a i̱ kɛ wee cieŋ a ti bi kulɛ nyieny kɛ cieŋ a. Ciɛ mɛ ca lä thiaŋɛ ca raan cieŋ tiaŋ ca wä ni. Raan cieŋ puɔl mi te rɛy mi te kä wa̱a̱t. I̱ ba kulɛ wee i̱ raan cieŋ tiaŋ i̱ nɛ cieŋ puɔl kac lɔr i̱ ba. Ci kam i̱ kulɛ li̱w tëë cia lo̱n ni kä Laŋken. Cikɛ cieŋ tiaŋ kärɔ. Cikɛ cieŋ puɔl kärɔ. Cikɛ gabal kä cikɛ ciɛ wee i̱ kɛ ciɛ läŋ. Walɛ kɛ wee kɛ ciɛ yɔl ciakɛ ni ɣän diaal. Ciakɛ ni gua̱thnikiɛn diaal. Kac lɔr ni mɛ cakɔ bi liŋ cakɔ ji̱ Riek Gai Kok cakɔ ŋäc ɛ ca bi ci cep ɛ wee bi dhɔr i̱ bɛ rɔɔdɛ ni kɛ wee bi ja̱a̱ŋ i̱ bi kul te rɛy lɔɔkä. Kac lɔr i̱ ba mɔ ji̱n wutdä. Ku ben rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ bi li̱w kɛɛl kɛ gaari. Kɛ ca̱a̱p ku ti kul lɛl kä Jubɛ kä ŋa̱t kä Jubɛ kɛnɛ Bo̱o̱r ku mer ben rɛy lɔɔkä. Ku mer ben rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ ji̱ Riek Gai Kok. Bi li̱w kɛɛl kɛ gaari. Ku bia li̱w walɛ. Mɔ ji̱n wutdä ji̱ Riek Gai Kok ku ben rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Bi li̱w kɛɛl kɛ Mabo̱o̱r kɛnɛ Wäl Nyääk. Ku la wee yɛn dhɔɔl nhial cɛ dɛm. Kuoth tɛɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ŋäc jɛ wee liŋ yɛn kä Barmac. Liŋ yɛn ɛn tämɛ. Jɔk Kiɛɛr kä Cuëël kä Yakuac kiɛ rɛy lɔɔkä kɛɛliw gua̱thni kɔn cia rɔ tɔ̱w thi̱n mëckun i̱ cia tɛt piny ka̱m kɛ raar. Mi ji̱ ram ji̱ duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä ni. Ca kɔn la̱t ma nyäl kuëë ma nyäl kuëë cuɛ ma̱c rɛy lɔɔkä kɛɛliw. Kɛ pay ŋuan mi ce̱tkɛ pay ŋuan ruac kɛ kɔn walɛ. Ma nyäl kuëth cuɛ mun yuɛ kɛy. Gat kɛ to̱l ciɛ. Wäl Nyääk kɛ Mabo̱o̱r Dhɔl. Rɛy lɔɔdɛ wuni. Cikɛ wuni mi̱eth. Kɛ wuni ti wuni. Cia bi tuar rɛy lɔɔkä. Ku la wee ca bi ca dol lɛ Riek Gai Kok. I̱ bi lɔw i̱ ba luaak ba la wanä. Ɛ raandun kä wa̱a̱t i̱ ba kulɛ wee i̱ raan mɛ ca näk raan cieŋ a cakɔ ŋäc. Thilɛ lɔw ni ba rä näk ɛ ciötdun. Bi li̱w ni pua̱nykun. Ku la wee yɛn dhɔl diaal wanɛ cieŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn message nan lar ɛ gaari. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Ɛ dɔ̱ŋ cia kui̱ nɛmɛ. Riek Gai Kok pan. Pan ɛ jɛ ciɛ pan. Ni pan ɛ jɛ kɛ mëë cɛ ŋa̱c ɣöö ca ca̱p ëëdan. Ɛ ca la̱t ɛ kɛn. Kɛ ɣöö jɛn i̱ kuɛl ɛ kum ni duɔ̱ɔ̱r. Ca̱p ëë cɛ yio̱w yɛ ɣöö naŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Inɛ diaal ɛ a näk ɛ kööbɛ i̱ kɛ ji̱ pëë luaak ko̱k. I̱ tämɛ bɛ bikɛ diɛn wä la̱t mi cɛ ŋäc ca yio̱o̱kiɛn diaal yɛ kɛ naŋ. Tämɛ cɛ ben raar kɛ scenario dädiɛn. Cɛ gar rɔ kɔn in te kä wa̱a̱t. Ala Wäl Nyääk kɛnɛ wur cɔal Mabo̱o̱r Dhɔl cɛ kɛ jiö nɛɛkun kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋken. I mean kä wa̱a̱t ɛ kɛ la wä. Bi raan cieŋ a mi ŋa̱ckɛ ni puɔ̱nydɛ. Ɛ wä raan cieŋ a bɛ wä. Bɛ raan cieŋ a mɔ bɛ wä näk kɛnɛ itɔ. Bi cieŋ a tɔ kɛnɛ cieŋ a tɔ bikɛ kul tekɛ tɛr. Nɛy ti kɔn in Bi tekɛ tin ba juɔ̱ɔ̱c nɛy tɔ tin ca raan näk kɛn ba rɔ mat yɛ. Ɛ jɛn ruac ca lat inɔ gaari. Ɛ jɛn ruac ca lat. Ku la wä cɛ bi tuɔɔk. Cakɔ ŋäc. Ɛ jɛn ɛ wa nööŋ raan thiaŋ kä cakɔ ŋäc. Ku la wä cɛ bi tuɔɔk a wä bi lɔw i̱ ba rɔ nä. Kɛ ciöt gaani ti kua support ni ja̱a̱ŋ. No. Ci yɛn wec lɔɔkä min dɔ̱diɛn yɛn nɛy ti kɔn te raar. Ti kä Canada, ti kä Australia, kiɛ ti kä America, kiɛ ti kä Europe. Ɛ jɛ ruac nɔ cia liŋ. Ruac mɛ ca dol ɛ Gargai kɛnɛ di̱t ti kɔn la cual kɛ ro̱diɛn ni di̱t lɔɔkä. Ti kɔn te kä Jubɛ. Ɛ ɣöö kɔn kamɛ ken ko̱r mi di̱t ni tuɔɔk rɛy lɔɔkä mɛ. Kuɔ̱n ɛ cieŋ. Raan cieŋ tiɛɛŋ, raan cieŋ puɔl näk, raan jɛ gueth. Raan cieŋ a näk kä ji̱ maay. Kä ji̱ wuröör in gua̱a̱nan mi raan cieŋ kɛ dieet. Raan cieŋ cuël wee näk inɔ, inɔ, inɔ. Ɛ can bi na rɔ kulɛ näk rɛy lɔɔkä. Cä bi mɔ ca guëë raar. Ca näk na ya took kɛn pan. Ku la wä ŋa̱cni jɛ yua̱tni dhɔran. Yɛ lɔw diaal ŋa̱cni jɛ kä forum ni kun diaal. Ɛ wä ruac ɛmɔ ɛ ruac mi ca dol. Ɛ jɛn tek ram ɛ nak ɛ thiaŋ. Cuarɛ ŋuak cuarɛ kɛ la jaak wä wä kɛ bi kɔn jɛ. La̱rä jɛ lɔ kɔn ɛ wä ruac ɛmɛ ɛ mi ci tuɔɔk. La̱rä jɛ kä ciɛ yɛn gar diaal kɔn te kä a i̱ wä. Ŋäcnɛ ɛ wä dhɔran ɛmɛ ca kɔ la̱rä wä tekdɛ. Bɛ te tetdä dun. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɔmɔ ja ci tuɔɔk ni. Cikɛ duɔl Riek Gai Kok cɛ di̱t diaal di̱t lɔɔkä ti kɔn ti kä Jubɛ yɛ kɛ cɔl cɛ kɛ jiö kɔn ba kɔn juɔc raar rɛy lɔɔkä walɛ. Kä bi na li̱w. Kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö nɔ. Tämɛ banɛ cɛ banɛ lät. Banɛ lɔw banɛ kɛ kuthkä banɛ gar kɔn kɔn ti kä wa̱a̱t. Banɛ kɛ jiö wiakɛ la kuany raan cieŋa bɛ raan cieŋa wä ni bi raan cieŋa bi ɛ kuany bɛ raan cieŋa bɛ wä ni. Nɛy rɔ tuŋä ba juɔc ɛ ba yoc juɔc kɔn ba kɔn bɛ gaŋ kɛn. Ruac mɔ jɛn ca dol gaarɛ. Gua̱ni ɣöö banɛ dhɔran banɛ sek banɛ ŋa̱c ɣöö nɛy ti ji̱ mi̱eth ti te kä Jubɛ. Cäpdiɛn ca go̱o̱rɛ kɛn ɣöö ba dhɔran ba näk kɛ jɛ ɛlɛŋu. Ku la ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Canɛ lar ɣöö kɔn. Ka̱a̱cnikiɛn ni cikɛ bi lät. Yɛn gar lɔ̱kä kɔ lar jɛ yɛ ɣöö nɔmɔ mi ca dol. I don't know ɣöö nɛmɛ gula mi ca dol ji̱ käny rɛy Gaa-jiök. Mi ca kulɛ dol i̱ wen ɛ ken kɔn kulɛ liŋ ni jɛ. Ken kɔn ŋa̱c dɔ̱ŋ gula jɛn la nak ɛ na bä dɔ̱ŋ gula ca mi tëë kɛ nɔmɔ. Ba raan wä na baŋ. Kɛ ɣöö bi cieŋa kɛnɛ cieŋa bi kulɛ tekɛ tɛr thilɛ duɔ̱ɔ̱m bal ɛ jiɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Ku la ɣöö tämɛ cɛ gua̱a̱ canɛ ŋäc. Ram ëë ca ni dhɔran thiaŋ kä Laŋkiɛn. Raan cieŋ tiaŋ. Ëë ca ni i̱ ca wee raan cieŋ puɔl mëë näk jɛ. Ɛ cäm i̱ ca lɛl ɛ Gargai ni Riek ni kä Jubɛ. Kɛ ɣöö bi kulɛ survive rɛy lɔ̱kä. Ku la ɣöö kɛ ɣöö canɛ ŋäc. Ciɛ raan cieŋ puɔl ni ci raan cieŋ tiaŋ ni ɣöö. Ɛ raan Riek Gai Kok mi go̱o̱ri ɣöö bi dhɔr bɛ kulɛ jiääk through Mabor Dhɔl. Wäl nyääk kɛ Gatkeek To̱l Ciɛ. Gua̱n ɣöö banɛ ŋa̱c tiri. Ɣän i̱ bia te mal ɛn ɣöö la̱rä jɛn ɛ kɔn. Michael. Ci wee dee moc kɛ ɣän i̱ bia bi jak kä kui̱. Tɛ ci wee tɛ mi di bi lar Michael. Ci jɛ kä request please. Michael cɛ request du cä lɛl ji̱n ni. Go̱r wä bä duɔr gäk. Michael. So anyway, yɔ gari jɛn ɔn cianin Michael cɛ jɛ kä ŋa̱t ŋä tämɛ. Ani nyɛn duŋdɛ mi jiäŋni network, I don't know. So anyway, cɛ wä tɛm mi derɛ bä lar, Michael ram kɛl kä gar lɔkä. Ani ruac mɛ dɔ̱ŋ tɛm mi cɛ ŋa̱c thi̱n. Ruac ci nɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ duɔl. Riek Gai cɛ duɔl kɛ Lɔw kä Jubɛ. Cɛ kɛ jiö ɛn ɣöö banɛ survive ɛ bɛ tekɛ luaak mi bi tɔ̱rɛ lɔkä walɛ. Mi mɔ raan ja̱a̱ni ɛ ɣöö bi Lɔw bikɛ banɛ kɛ jakä ɣöö Lɔw ni kɔn te kɛl kɛ kɛ bi raan a jiɛn bɛ raan wänä bɛ raan wänä bi cieŋ a kɛnɛ cieŋ a bi kul tekɛ tɛr. So Michael duɔr cɛ nyɛn ɣäni, I don't know, thil mi bä lɛl. Oh, jɛn ci connection jɛ fail. I don't know. Ji̱n ɔn ciɛ nyɔ jɛ kɛ request, Michael. Okay. So anyway, mëëdan, la duŋdä la kua ɣɔn ɛ ɣöö dee hack. So cɛ cu moc kɛ ŋa̱t däŋni. Cɛ cu jakä very secure mɛ. A jɛn cɛ na la nööŋä dɔ̱ŋ a jɛn pen jɛ, dɔ̱ŋ a jɛn lo̱w jɛ ɣöö gal bɛ jɔɔy kä ji̱. Okay. I don't know. Thilɛ mɛ bä luäŋ kɛ lel, tämɛ jɛn ɔn. Nyuɔth jɛ is hiding, but kä ci rɔɔdu ku luäŋ ka fear. Ɛ kɛ ni ma di lɛ lar nɛ kɔn ɛ ma lɛ cɛ lɛ la duundä. Kä ciɛ duundu ɛ ni ca duŋ network ɛ ni jɛn. Ɛnɔ. So anyway, ɛn kuanɛ message mɔ, cɛ ku gɔaa bä wä ti kä lany bia, banɛ lɛ wä pass, kä nɛ kɔn, ɛn wä Riek Gai Kok, kɛnɛ Lɔw diaal kɔn in te rɛy Lɔw tin te kä Jubɛ, ala nɛ jiani, cikɛ duɔl, ɛn ɣöö tämɛ banɛ Lɔw banɛ kɛ kuthkä, ba raan cieŋa ba la muɔc kɛ mac, mi tekɛ dɛy ri ŋuan, bɛ wä thok duëë cieŋa, bɛ ram bɛ wä ni, ca latdɛ ya tok kɛn thiaŋ. Ba cu bɛ ram bɛ wä ni, ba wee i̱ raan cieŋa, i̱ ca ni cieŋa. Ala nɛy ti kɔn ca na kulɛ nɛɛkɛn, bikɛ cu puɔ̱t, bikɛ bar i̱ mat kɛ kä wuɔt, can ba kä wä luäk kɛ ko̱r. Ɛ jɛn ruac, ɛ jɛn cap ca lɛl kɛn nɔmɔ. Cɛ gua̱a̱ ɣöö canɛ liŋ, bia message mɔ bia mal pass along, ca nä na ya tok kɛn thiaŋ, ɛnɔ. Bia message mɔ bia mal pass along, ɛ can ba liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ko ɛn ɛ ram mi ti di̱n ba nyɔk nɛ ɣöö, ba cu ŋa̱c ɣöö mi nä na liŋu. Ɣän i̱ jɛ riet bä la̱r yɛn ɔ, bia tekɛ mal, ɛn wä kuɛ message, kuɛ pass along, bia tekɛ mal, nuɔrɛ kɛ.